Awe nos tin un reunion sumamente positivo riba dos proyecto specifico. Un ta e renobacion di Directie Sociale Zaken, un proyecto cu ya caba di aproba y e trabou a termina tambe aña pasa. Sin embargo, tin un contratiempo grandi pa loke ta un daklekkage y awe nos a reuni cu DOW, pero tambe cu Monumentenbureau, pa nos percura pa e trabou aki cu ya caba di aproba, por wordo ehecuta tambe den di 50 dia cu ta stipula pa esaki. Nos a dicidi cu e Monumentenbureau lo ta encarga cu e parti di supervision, pa asina nos garantisa tambe cu e edificio ta keda den su estado original, manera ta requisito nan di Monumentenbureau. Un biaha cu esaki keda cla, trabou nan por continua pa loke ta di dos y di tres fase, pa loke ta renobacion na Directie Sociale Zaken. Dos fase cu ya caba tambe a wordo aproba y nos ta papia di ariba di 1 miyon florin pa cu e renobacion aki, pasobra ta aña aki tambe. Anto e personal di Directie Sociale Zaken cu awor aki ta ubica den un otro edificio por muda bay back na un edificio completamente renoba tambe. Y e otro proyecto cu nos a reuni cu Directie, dus cu DOW riba tambe, ta e proyecto di Plaza Tino Ruiz, cu ta completamente aproba, a wordo gegund tambe. Otro siman ta reuni cu e compania cu a gana e destaho aki, pa trabou aki por inicia y den 50 dia di trabou, e plaza aki tambe lo bira un realidad, pa di forma ey mi kier cuerpo policial y e famia nan di Tino den feliz memoria por tin e lugar caminda ta honra Tino e ta su lugar caminda tur hende por bay recorda pa tur e trabou cu el a despliega pa pais Aruba.